An do hu mer dann och direkt e gelieftent Beispill, wouzou déi onsäglech Fraequot féiere kann. Wéi den Här Statsminister konform zur DP-Positioun eis proposéiert huet, eiser Partei proposéiert huet, nom Ausscheede vum Maître Viviane Ecker am Juni 2016 den nächste Statsrotsmember ze proposéieren, an dat éier d'Gesetz dat elo virgesinn huet, do hu mir natierlech an eise Reie gesicht, wien dee Profil ideal kinnt erfëllen. Gefrot war vum Staatsrot e Spezialist am Aarbes an am Sozialrecht. Eise Generalsekretär, de Maître Alex Penning, Affekot, fréiere President vum Jeune Barreau, huet sech ugebueden, awer eis Propositioun gouf vun der Regierung verworf. Net well dem Maître Penning seng Kompetenz a Fro stoung oder well en de Profil net erfëllt hätt, mee aus deem einfache Grond, well en e Mann war. Obwuel deemools nach keng Quoteregelung virgesi war. Et däerf an eisen Aen net sinn, datt een idealen a kompetente Kandidat just duerfir écartéiert gëtt, well en deem engen oder deem anere Sex ugehéiert. De leschte Punkt alleng wier fir eis schonn e Killing Point a géif derzou féieren, datt mer dee Projet hei giffen ofleenen.